Tadarui raso paruik Pak Bacik. Iyo. Tahan saketek, Pak. Allahu Akbar. Taraso, Mak? Taraso. Letak tangan, Mak. Taraso. Angek dingin, Mak. Angek dingin, Mak. Masuaknyo, Pak. Batua, Pak. Jadi yang kurang sehat tu batua, Pak. Dari kuaik, dari ketek ka gagah. Kan beda kalau di luar. Bismillahirrahmanirrahim. Rasonyo, Pak, kok iyo ado kalua, tolong jawek di. Ado nan lapeh, Pak. Awak mancabuik tu tabaok raso e. Kalua dari dalam tu raso e. Ah, manuruik. Wah, iyo, iyo. Manuruik, eh. Iko pindah-pindah ko, Pak. Pindah-pindah. Bajalan-jalan. Iyo, ko, bajalan-jalan kamari, yo. Ah, bisa lo pindah-pindah, eh? Kamari indak. Indak, ini pindah-pindah. Alah, betul. Yang gaek-gaek tu sesak. Pak, makan ni aduak urang, Pak. Dek makan aduak urang, dek lamak makan aduak urang, dek. Jawek lah, Pak. Nyo buliah manjawek, kan? Dulu model itu lo, eh. Aduak urang suruah makan lo, eh. Buliah awak tu. Angkek steli, Pak. Ado masalah, Pak. Ah, steli, Pak. Ah. Sagadang kalua ayam puyuah tu bunyi. Bunyi, Pak. Badarui raso paruik Pak Bacik. Iyo. Tahan saketek, Pak. Allahu Akbar. Taraso, Mak? Taraso. Letak tangan, Mak. Taraso. Angek dingin, Mak. Angek dingin, Mak. Masuaknyo, Pak. Batua, Pak. Jadi yang kurang sehat tu batua, Pak. Dari kuaik, dari ketek ka gadang, dari gadang tuo liak. Baliak ketek liak anak. Apo nan ka dibanggaan iduik tu nak, Pak? Ha? Patu kuaik, wak, iyo bisa, iko-iko, tapi lah tuo, abih main. Ha. Takulai sado. Takulai sado. Oh, sadang elok tu, Pak. Allah. Allah. Cubo raso gini, Pak. Ringan badan Pak, raso paruik Pak tu. Ndak paralu be Pak tagak, Pak raso model tu, bisa Pak raso tu. Ah, beda baru tadi. Indak tangan tu kayak nan dibek, paruik tangan nan dirasoan. Ringan raso e, lapang angok. Rasoan. Biaso Pak mangok model tu ndak mangilu se. Iyo, kini ndak. Ajo, eh. Alhamdulillah. Ah, alhamdulillah. Kasian deh.